Vinaka, sa na sureti keda meda tucake vata ena mataka vinaka nikua. Vinaka. Sa da na dabe sobu tale. Talanoa vakaturaga Koto ina matanitu. Na iliuliu levu ni matanitu, na turaga na Prime Minister. Na lequ vanua soi na tena vua na turaga na Roko Tui Kiuva. Na siga nikua e tadra bale na vanua cokovata. E lai koi koto na tata i colo i Nadroga na vosa. Kabovia na coloba. E nona rara sewa ina Vatumali. Na inono ni matanitu ina siga nikua. Vou vica na gauna levu qaravi vavanua i colo na vosa. Baravu vatolu. Kai katolu ni gauna i qaravi ke vavanua nikua. Na ivola e koya, na ca e cola me qu dau numia ke, se na luve ni yacola me qu dau talevia ke. I lai numi, i lai talevi, ina lai mitavu ni veiqaravi ni veiliutaki. A lai koi na tata ni gauna, ena qai cava? O oti la gauna o na vosa, rida la gauna na Vasiladoni, rida mai la gauna o Ratu Salala, na gauna ni butu yalayala, rida la gauna o Ratu Mara, rida mai la gauna na Laiba, la, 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 rida mai na lemu gauna, vuatataki na kai tukutuku ni gauna. Me na cava na lemu gauna, o cei, o Bai kai Viti. Ra ni kukua mata nikua, marama bale na Ranadi, mai vuravura i lomalagi, mai Viti Veritania. Na ota ni gauna au vakaliliga, sa balanisi tu na noda Viti ya. Dua na matanitu e basika kina, sa kabi tu na yaca i Amerika. Matanitu e levu ira la mai veivuke, e tasi kania cuvacuva, lemu gauna ni veiqaravi. E kania na yasana 14. Siga nikua, mati vavinavinata kina na lemu cola ni veiqaravi. Vina valevu na yalo, vina valevu na cakacaka, vina valevu na itava ni veiliutaki. Duidui mai na gauna taucoko ni veiliutaki, mai na lemu gauna ni veiliutaki na lequ vanua i Natena. E vakacaucautaki kina na lemu veiqaravi, vina valevu na yaloyalo, vina valevu na itovo, baleta na ca, a tukuna e dua na gauna, na cava na nomu gauna. Ni cava mai na lemu gauna, ni katolu ni gauna, me cava ni kava ni gauna. Vina valevu turaga na kui varautaki kina vua na lemu yacola, me wesi, varaitaki kina na yaloyalo ni turaga tu sa mai vua na Kalou. Lave na vatu ni vanua. Me lai koi na kemu qalavi. Dua ga na kena ibalebale, na ivasobu na qalo mai. E matata vakamutou na tou na loma yata. Dua ga na kena ibalebale, na sobu mai na qalo mai. Varokorokotaki ni koke, me na kemu qalavi na siga nikua. Ina yaloyalo ni ca, veivatorocaketaki, tara na yasana 14. Na itinitini ni lewa, me la mai vei, me lako mai vei na vosa. Veivaqori i Rewa, e baso ni vanua, i colo ni vanua. Me varokorokotaki ni ya, na liuliu ni matanitu, i nole daru yaloga ni rara na siga nikua. Kereva me vauru na ketata. Tatawa na kai salisali, donu i rara na levu cavacava. Liuliu ni matanitu na turaga na Prime Minister. Ina vanua i Natena vua na Roko Tui Kiuva, na matanitu biuta levu ketou. Na sa ciqomi saka tiko na kamunaga, na kamunaga vinaka, na kamunaga sa ni vanua. Kamunaga sa ni vanua, ina vanua vakaturaga o Navosa, Nadroga, vanua raraba. Dabe saka tiko na gone turaga na italatala. Me vakalougatataka saka tiko na noda veisotaraki na siga levu saka nikua. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na kena mai cabo saka tiko na kamunaga, ra kidavaki saka tiko kina vakalesilesi vakamatanitu. Gusudra saka tiko ena vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu na veilagiti, vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. A qara saka e lagi na nomudou kamunaga me soli na kena veivakalougatataki. Kalougata sara tiko na vanua. Ra kalougata saka tiko na noda isolisoli. Draki vinaka saka tiko na veisiga ni mataka, tubu saka na kena lotu. Mana, e dina. Ni kerekere mequ vulasu, tatawa na kai solisoli. A dau ni rara na lequ cavacava. Na lequ mataka ni vanua ni kaya na taumata o kaya tu. Ia sa tarai saka tu na vuniyaqo na isevusevu. Tokalau tu na turaga. Sautu na vanua. Tokalau saka tu na iliuliu matanitu, tubu saka na lotu. Mana. E dina. Kacivi saka tu na vuniyaqo na isevusevu. Kacivi vata na kena veivakaturagataki na vosa mai leveki saka tu na siga nikua. Sa sere vakaturaga saka tu mai na vanua vakaturaga saka na vosa. Na kena veiyavusa vakaturaga. Sa dua vata saka tu na siga nikua. Sa sere vakaturaga tu mai na Cola kei Ba. Sa sere vakaturaga saka tu mai na lotu. Na ilesilesi saka ni Bosco Viti. Na veitacini vakaitalatala. Dua vata saka tu na siga nikua. Cabe saka tu na isevusevu vakaturaga ena matanitu na gone turaga na Prime Minister. Vuku vakalevu saka i Natena, vei sara gone turaga na Roko Tui Kiu. Liga ni veiqaravi ni matanitu era sa dua vata saka tu mai na siga nikua. Turaga na Talai Veivuke, na itacini vakaminisita era dua vata saka tu mai na siga nikua. Vunivola tudei. O ira na liga ni veiqaravi mai dua vata na noda vanua vakaturaga ena vosa. Na kena gadrevi saka tu me laveti na vanua, laveti na veiqaravi, me ra kalougata saka na noda kawa. Sa me laveti saka tu na vuniyaqona na isevusevu. Sa ka levu na vakavinavinaka na siga nikua. Vinaka vakalevu na veilagiti, na veivakaturagataki. Au sa lave ki lagi vua na Kalou bula me sobu na nodra veivakalougatataki. Kalougata sautu na qele ni vanua vakaturaga na vosa. Kalougata vata na nodra vuli na isolisoli. Da kalougata saka tiko na iliuliu ni matanitu, na liga ni veiqaravi ni matanitu. Da masu vakalevu vua na noda Kalou me sautu tiko na noda vanua. Tubu saka tiko na kena lotu mana. Ei, dina vura, amudo, mudo, amudo, mudo, mudo, amudo. Ia vakarokorokotaki tiko na vuniyaqona saka e levu ka oti saka. USA! E bure kina! Na isevusevu! Na isevusevu ni vanua! Kalougata na turaga na iliuliu ni matanitu. Kalougata na mai butukia na taga ni vanua na vosa. Icolo vinaka, colo balavu, draki tabu na siga nikua, malele dina. Sa dina. Wai. Ena Na siga levu nikua. E tasaka vakamudu na veiqaravi vakaturaga. Kilatia ni Malama ni Liuliu ni Matanitu e Balabala kei na Josua Maunigauna me laveti cake na vanua e Colo i Navosa ena kena iyaya ni veiqaravi ni vakataucokotaki. Muruti kina oti kina vei na vanua e dau lai koya na vanua vakaturaga. Iti na vanua e tara na daru vanua. E dau na vanua e dau na vosa, e dau i koya na vanua si makawa. Mo dau na kai, e mati na lawa. Kai sera na kivasa kai talanoa. E dau i koya na tuvaqa, ni dau tiki na oti kina vei na vanua. Na vanua e dau tara via. E dravuisiga na levu ni vanua e dau na vosa. E kila na ka bula me vata. A dau koya na tuvaqa. Bula me vata ga na itavi. Ko daki lagolago. Tara ga me ko daki tei varaga. Tubu rumata na siga nikua. E kena magiti lagolago. E dau e pai, o koya so. E wasi na vanua vakaturaga. E cai koya tale na vanua ramarama e dau na vosa. E dau i koya na vanua wasi makawa. E bebe na kai. E bati na lawa. Kurusu ni kai tata vakaturaga, rai dau na vanua vava. Ina matanitu levu, na lagumana na tana vai mata sana roko tiko va. Bita la mata mata tu. Kere kere sa tu na wasi ni yaqona vakaturaga na magiti na kena icoi. Kere vakaturaga sa tu mai na vakaturaga. Kere na kakani, na dou vata tu na siga nikua. Sa magiti saka tu ni lotu na sa dabe saka na matanitu ni vakaitalatala. Sa dabe saka tu na matanitu ni vakaitalatala na Prime Minister. Ni vale saka na tena, me sa na turaga na Roko Tui Keiuva. Sa na veiqaravi ni matanitu ni vakaminista. Vunivola. E kena liga ni veiqaravi, era mai dua vata saka tu na nodatou vanua vakaturaga. Cava ikalawa saka tiko ena vu ni veiqaravi, me laveti na veiqaravi, laveti vata na vanua. Ka vakauasivi me ra kalougata saka tu na isolisoli. Magiti ni kena icoi sa laveti sa kila ni so na Kalou bula. Sobu saka tu na nodra veivakalougatataki, ni kalougata ni qaqa. Sautu na nodra vuli na isolisoli. Kalougata saka tu na liga ni veiqaravi me matanitu, veivakarautaki na Kalou na noda vanua. Tubutubu ka saka tu na noda veisiga ni mataka, noda iliuliu tawamudu na Karisito mana. Ei, dina vura, amudo, mudo, amudo, mudo, mudo, amudo. Ia, rokorokotaki tu na magiti na kena icoi saka i levu ka oti. Sa na kudra saka na turaga ni vanua, veileleci vakadra ena loma saka ni colo ni vanua na Vosa kei Ba. Ra dabe saka tale tiko ga na vulagi sureti. Ra tiko saka tale ga na turaga na marama, na cauravou, gone yalewa, kei ira saka tale ga na lalai. Na mataka vinaka nikua ka rokovi ka dokoi saka tiko vei au. Meu mai kidavaki kemuni saka tale tiko vakadua ena mataka vinaka nikua. Taumada keimami vakavinavinakataka tiko na Kalou ni soli saka tiko na bula vinaka, nona veimaroroi. Cabeti saka tiko mai kina na nodra dela ni soso na gone turaga na Tui Namataku ena mataka vinaka nikua. Bolei saka tiko mai kina na suasua, ciqomi saka tiko na veisureti ena kena mai qaravi saka tiko na sokorua. Tiko saka e matada ena mataka vinaka edaidai. E matata vinaka saka tu na osooso ni teveli ni veiqaravi. Ni rawa ni soli saka tiko e dua na gauna, vagalalataki saka tiko na teveli ni veiqaravi. Mo mai maliwai Keimami saka tiko na turaga, na marama, na cauravou, na gone, ena loma saka ni vanua o Navosa i Ba ena mataka vinaka nidai. Sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka ena mataka vinaka nikua. Ni sa ora ni toro vakabalavu sara na gauna ena mataka vinaka nidai. Au sa na toro tiko ga, au sa na sureti ira saka tiko na vulagi sureti, na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, kei ira na gone. Keimami kidavaki kemuni saka tiko ena dua na vakasausau levu ena mataka vinaka nikua. Ni sa sureti saka tale tiko ga, mo ni sa na dolava saka tiko na soqo Sigarua na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Ni sa bula vinaka. Ni sa tiko na vanua. Ni na vanua Navosa, Nadroga, Nacola kei Ba. Na vanua vakaturaga e vua na turaga na Tui Naikoro, Tui Nasikawa, e Tui Namataku, Tui Magodro, Tui Davutukia, Tui Nabouvatu, Tui Nahevia, Tui Rukuruku, Tui Navotusila. Au gusui keimami tiko na vakailesilesi vakamatanitu ra dabe tiko na lewe ni bose yaco, ira na vunivola tudei, ira yadudua kece sara na vakailesilesi vakamatanitu ra tiko na nomudou dela ni soso. Au mai tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga mai kidavaki tiko kina na ilakolako vakamatanitu. Vinaka saka vakalevu na veilagiti. Vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Ena veiyabaki sa oti, sa dau laurai votu na duidui ni bula kei na veiqaravi e vakayacori vei ira era vakaitikotiko ena koro lelevu, me vakataki Suva beka kei Lautoka, kei kemuni na lewe ni vanua ni bula tu vakoro ena taudaku ni koro lelevu. Ni sa vaka me kena ivakarau tu me liu taumada na veitaoni, na veika vinaka, ka qai muri sara na itikotiko ena taudaku ni koro lelevu. Qo me vaka na veiqaravi, na veivakatorocaketaki kei na tarai cake ni bula raraba. Qo na vuna e levu vei keda eda sa biuta kina na noda koro ka gole ena veitaoni kei na veikoro lelevu me lai vaqarai kina na bula torocake. Ena veiyabaki sa oti, ni bera ni veiliutaki ena noqu matanitu, e dua tu ga na ivakarau ni bula ena koro, ka sega ni vakilai sara vakalevu na cakacaka ni veivakatorocaketaki, vakabibi ena vanua yawa se loma ni colo me vakataki Keiasi. Ena imatai ni yabaki ni noqu taura na itutu vaka Prime Minister, au raica votu na duidui levu e tiko ena bula e taoni kei kemuni na vakaitikotiko ena taudaku ni koro lelevu. E levu na koro e sega ni ra vakalivaliva, sega ni vakadroi vei ira na wai ni gunu, a sega tale ga ni ra bau vukei ena veiqaravi ni matanitu. E laurai ena gauna oya ni levu na lewe ni vanua era sa bula sara tu ga vakavanua, ka sega ni ra kila tu na bibi ni cakacaka ni veivakatorocaketaki. E so era na via vakaulubaletaka beka na yawa ni vanua, ia qori e cala, qori na ivakaraitaki ga ni malumalumu ni veiliutaki. Era na dau ni politiki era malele tiko ga ena vanua sa tiko rawa kina na veivakatorocaketaki, ka ni sega ni ra bau tu me ra sikova na vanua dredre ena taudaku ni koro lelevu ka lai rogoca na domodra na lewe ni vanua. Me vaka sa tekivutaki saka i ke i Keiasi, vakabibi ena siga edaidai. Na matanitu oqo sa qai veisautaka na itovo ni rai makawa me vaka ni gadrevi me ra vakatorocaketaki tiko na taudaku ni koro lelevu sa dodonu me vakaqaqacotaki na bula vakailavo ni noda matanitu. Oqori na veika sa qai cakava na matanitu oqo sa kaciwa ni yabaki veitaravi na kena tubu ituvaki vakailavo ni noda matanitu. Ia sa dodonu tale ga me vakilai na tubu oqori ena veitagede taucoko ni bula kei na veiyasana taucoko ni veiqaravi ena noda vanua. Oqo me tekivu mai na veitaoni, cabeta na loma ni colo, sirova na veibaravi, me yaco sara yani ena veiyanuyanu ciriyawa. Sa dodonu me vakilai e Viti raraba na tubu vakailavo ka me da vakaivotavota taucoko na lewe ni vanua ena cakacaka ni veivakatorocaketaki. Au marautaka meu mai vakaraitaka edai ni sa vakayacora tiko na matanitu na veika oqori, vakabibi ena taudaku ni koro lelevu. E tekivutaki na cakacaka ni veivakatorocaketaki, na kena vakadrodroi na wai, na livaliva kei na gacagaca ni veiqaravi era vakauwai tu kina na lewe ni vanua ena dua na gauna balavu sara. Dai, era sa sega ni qai okata tale na lewe ni vanua na saumi curucuru ni vuli. Me tekivu mai na 2007, e vakarautaka na matanitu e 4.6 na bilioni na dola me baleta na vuli. Sa tara e 99 na pasede na lewe ni vanua na mona livaliva ni veitaratara. Sa levu tale na ituvatuva sa vakayacori oti me vukea na kena vakatuburi na isau vakacakacaka ni lewe ni vanua e Viti, vakabibi vei ira era tiko ena taudaku ni koro lelevu. Na itovo ni veisaqa e vakatoka na veisau oqori me imari beka, se na vosa vakaperitania na handout. Ia e sega ni kena inaki oqori. Oqori e dua na ituvatuva me vukei ira na lewe ni vanua me ra bunoca na nodra bula ka me rawa ni ra vukei ira ga vakataki ira. Oqori ena kena sega wale ga ni tara cake na vakatagedegede ni bula, ena vukea tale ga na tubu vakailavo ni noda matanitu. E sa saumi tale ga na peniseni vei ira sa yacova na yabaki 65, ka sega ni ra bau vakaivotavota ena FNPF, e soli vei ira e 100 na dola ena veivula me vukea na nodra bula kei na bula ni nodra vuvale. E vukei tale ga na vale qai tu na ituvaki ni yagodra. E vakarautaki e 90 na dola me ra vukei kina, ka sega ni saumi na nodra ivodovodo. O ira na tabaqase era sauma ga na veimama ni nodra ivodovodo. E vakarautaki tale ga e 50 na dola me ilavo ni volivoli vei ira na marama kunekune bukete era vakaitikotiko ena taudaku ni koro lelevu. Sa vakarautaki tale ga e rauta ni 50 na pasede ki na 100 na unit ni livaliva e sauma na matanitu ena veivula. Na veivuke tale ga oqo e sa bau wili kina na kena vakarautaki na kena soli wale na wainimate vei ira na lewe ni vanua e lailai mai na 20,000 na dola na kedra isau ena dua na yabaki. E sega na veivakaduiduitaki ena veiqaravi ni noqu matanitu, ka gadrevi mo ni qaravi kece vakatautauvata na lewe ni vanua. E sa ta oti e rauta e 100 na kilomita na gaunisala vovou, ka vaka kina na kena vakavinakataki e rauta e 300 na kilomita na gaunisala ena taudaku ni koro lelevu. Sa vakatorocaketaki tale ga na veivakalivalivataki ka vaka kina na kena vakayagataki na solar energy. Sa tara na wavu na kelekele ni waqa ka sa tadolava na nomuni tikotiko ki na veivakatorocaketaki e vuqa, vakauasivi na veiqaravi eso ni matanitu. O ni na kila vinaka e Keiasi, ni vula ga sa oti au a mai dolava kina na valenivolavola vou ni Legal Aid, na veivuke vakalawa ka sega ni saumi, kei na valenivolavola ni vola ni sucu, mate kei na vakamau. Ena yabaki sa oti tale ga au a mai qarava kina na vakasobuduru ni valenibula vou e Keiasi. Na valenibula vou oqo e sa na qarava na noda tu yasana e Nadroga kei Navosa, ka vakarautaka kina na veiqaravi ni X-ray, na veiqaravi ni valenisucu, me vaka na ultrasound, na veiqaravi ni pharmacy, me vaka kina na vanua ni vakadidike me isevu ni gauna. Ena loma ni rua na siga e matada, ena qaravi eke na veiqaravi e dau qaravi mai na veikoro lelevu, ka vuqa na gauna e dau vakaweleweletaki. E sa kau mai na veiqaravi oqo ena nomuni matanikatuba, a sa dodonu mo ni vakayagataka sara vakavinaka. Ena expo oqo, na road show, o ni rawa ni vukei ena vuqa na veiqaravi me vaka na veiqaravi ni baqe, na scholarship ni vuli, ena vuli torocake. E so tale na veiqaravi meu vakamacalataka me vakataki iratou na vakavure kaukauwa, na renewable energy. Ka vaka kina na veiqaravi ni gaunisala ni veivosaki, na telecommunication. Ena so beka vei kemuni e sega ni vakacurumi tu na yacamuni ena vola ni kawa bula. Sa rawa ni qaravi na veivakacurumi qori eke. E wili tale ga kina na nodratou veiqaravi na valenivolavola ni vola ni sucu, ka sa rawa ni mai taura eke e dua na nomuni lavelave ni vola ni sucu. Na veika oqo e sega wale ga ni yaco vakacalaka. Sa yavutaki mai ena veiqaravi ni noqu matanitu ka kena vakaraitaki na tubu ni lavo vakailavo ni matanitu. Oqo na nomuni gauna mo ni tauca kina na nomuni bula ni sasaga ena kena rawati na bula sautu kei na tiko vinaka. Sa kau mai vei kemuni oqo na veivuke, sa na qai vakatau vei kemuni na nomuni vakatulewa matau. Sa kerei mo ni kakua ni vakaweleweletaka na veiqaravi oqo. Ni so beka e via yavutaka beka e dua na nomuni bisinisi, ni via vakaotia beka na nomuni vuli, se via lai rai, lai vuli oti beka. O ni na via vakavure bisinisi na nomuni tikotiko. Qo na nomuni gauna mo ni rawata na veika oqori. Qo na nomuni gauna mo ni sa na bulataka kina na veitatadra o ni dau vakanananutaka tu mai. Na nomuni matanitu ena cavuikalawa vata kei kemuni ena kena sagai mo ni bulataka na bula sautu kei na nomuni tiko vinaka. Na veitokoni kei na veivakatorocaketaki oqo ena drodrova yani na nomuni matavuvale ka vakauasivi o ira na nomuni kawa era na muri mai. Na nomuni bula sautu kei na tiko vinaka e sa tiko oqo ena qeteqete ni ligamuni. Kau sa vakamasuti kemuni mo ni vakayagataka vinaka sara na veiqaravi oqori. Ena vica saka na qaqa ni vosa oqori au sa mai dolava tiko kina na expo oqo. Vinaka saka vakalevu. E wili na itukutuku ni matanitu, na itukutuku ni vanua. Vinaka vakalevu, e marau na yataka ni vanua na vosa na levu ni tukutuku. Mati vakaciqaciqa, viri cola vina. A draki tu donu tu ga na levu ni vanua ni viritaki mana. Vinaka, vinaka saka na veiqaravi ena mataka vinaka nikua. Sa na sureti sara tiko na turaga Talai Namuira, saka na turaga Tui Namataku. Sa na liutaka saka tiko na turaga Vulagi Dokai ena kena sikovi saka tiko yani na valelaca ni veiqaravi, tiko saka na nodatou loma ni rara ena mataka vinaka nikua. Ni se bera saka ni na oti saka tiko ya, ena qai mai qaravi saka tiko ga e dua na teikau ena yasana Maui. Vakabauta ni ratou sa na vakarautaka saka tiko na liga ni veiqaravi, na ituvatuva saka ya. Bera saka ni na dua saka tiko na gauna ni vakacagicagi lailai, e vakarautaki saka tiko na veitalanoa lekaleka ena yakavi vinaka nidai. Nuitaka ni na ciqomi saka tiko na itukutuku ena yakavi vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu. Na lequ vanua se na tera va na turaga na Roko Tui Kiuva. Qili vata lai na vanua. Ina iyaloyalo ni cakacaka i loma i tara ni koya oti mai vula. Tara na veiqaravi vavanua me laveti boto na vatu ni vanua me lai koya ni bilo ni mua ni vasuka vaturaga. Ke qai tara na cakacaka e se taucoko, somji, sa na ca tale, ke qai la, mo lai na vacegu, la na kalougata. Na loloma e tau na ulunivanua i vosa, e saua mana na bilutaki. Baleta na ca, tasi na itolavi na iloilo buawa, ina matana votu na lema cakacaka. I suka ina calavina, ina vuku ni vasuka tara na siga nikua. Na yabasa ni vanua veiluvani, tadra na vanua, tadra na matanitu, tadra na lotu, tara tu na kemi vasuka. Na liuliu ni matanitu, ura na katota. Katawa na kai solisoli, toni rara na levu cavacava. Ina matanitu, bitaleva ketu. Na ciqomi saka tiko na kamunaga, da bula vata saka tiko, sosoko saka tiko na kena dra. A draki vinaka saka tiko na noda vanua. E vuli vinaka saka tiko na noda isolisoli, noda iyau saka tu na veilomani. Sa kacivi saka tu na kamunaga na ivakatale vakaturaga. Kamunaga saka ni vanua vakaturaga na vosa. Kamunaga saka ni vanua vakaturaga na cola kei Ba kei na kena veiwekani dua vata saka tiko ni siga nikua. Kamunaga ni lotu. Ra dabe saka na veitacini vakaitalatala, sa cabe saka tiko na matanitu na gone turaga na Prime Minister. Noqu vakalevu saka ina Atena, vei sa na gone turaga na Rock to Cuba. Liga ni veiqaravi ni matanitu era sa dua vata saka tiko mai na siga nikua. Vinaka saka vakalevu na veilagiti, na veivakaturagataki, na kamunaga vinaka, na kamunaga savasava. Na ivakatale vakaturaga sa laveti kilai ni sobu na kena veivakalougatataki. Dau qaqa saka tiko na gone turaga sa utu tiko na vanua. Ra vuli vinaka saka tiko na isolisoli, ra kalougata saka tiko na iliuliu matanitu. Liga ni veiqaravi matanitu, da qai masu vakalevu me sautu tiko na noda vanua. Tubu saka tiko na kena lotu, mana. Ei, dina vura, amudo, mudo, amudo, mudo, mudo, amudo. Ia vakarokorokotaki tiko na kamunaga saka e levu ka oti saka. Vinaka saka vakalevu.